Dè tha thusa a' dèanamh? Uill, tha mi ag eacarsaich. Seadh, ag eacarsaich. Dè seòrsa eacarsaich a tha sin? Chan eil thu a' gluasad uabhasach luath. Uill, chan eil e a' coimhead mar mòran, ach tha na h-eacarsaichean Tai Chi a tha seo, tha iad cho math dhan a' bhodhaig, 's tha mi cho làidir a-nis, is tha na fèithean agam cho làidir. Ò, tha fàileadh a' tighinn às cuideachd. Co-dhiù, co-dhiù, an t-àm ann airson facal Gàidhlig na seachdain, saoil dè seòrsa facal a bhios againn a-nochd. Dè th' ann? Ah, ceatharnach. A' ciallachadh làidir no gun eagal. Siuthad thusa is dèan beagan obair is cleachd ann an sentence e. Ò, uill, mar a thuigeas sibh, 's mi a' dèanamh na h-eacarsaichean Tai Chi a tha seo, tha mi cho làidir a-nis. 'S e seo, 's e fìor cheatharnach a th' annamsa, a ghràidh. Fìor cheatharnach a th' annad. Ceatharnach a th' annam. Ò, luath, luath, chan e ceatharnach a th' annad. 'S e ceatharnach a th' annam, seall cho làidir 's a tha mi. Ò, làn bhreugan, chan e ceatharnach a th' annad, ò, tha do chlann a' falbh. Siuthad, siuthad is fosgail am poit tì a tha an uair sin. Ò, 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 ò. Is dèanamh ùine seo dhìomsa. Ceatharnach, facal Gàidhlig na seachdain.